Ament. Ament. Tercera persona del plural del present de subjuntiu de la veu activa d'amo, amas, amare, amavi, amatum. Cornu. Cornu. Nominatiu singular, vocatiu singular, acusatiu singular i ablatiu singular de cornu, cornus. Abetis. Abetis. Segona persona del plural del present de subjuntiu de la veu activa d'habeo, habes, habere, habui, habitum. Sorores. Sorores. Nominatiu plural, vocatiu plural i acusatiu plural de soror, sororis. Ueteribus. Ueteribus. Datiu plural masculí, datiu plural femení, datiu plural neutre, ablatiu plural masculí, ablatiu plural femení i ablatiu plural neutre de uetus. Principis. Principis. Genitiu singular de princeps, principis. Pulcrarum. Pulcrarum. Genitiu plural femení de pulcher, pulcra, pulcrum. Terra. Terra. Nominatiu singular, vocatiu singular i ablatiu singular de terra, terrae. Carpenta. Carpenta. Nominatiu plural, vocatiu plural i acusatiu plural de carpentum, carpenti. Amavis. Amavis. Segona persona del singular del futur d'indicatiu de la veu activa d'amo, amas, amare, amavi, amatum. Acrem. Acrem. Acusatiu singular masculí i acusatiu singular femení d'àquer, acris, acre. Bonus. Bonus. Nominatiu singular masculí de bonus, bona, bonum. Fratrum. Fratrum. Genitiu plural de frater, fratris. Diebus. Diebus.
datiu plural i ablatiu plural de dies, diei. Kepi. Kepi, primera persona del singular del pretèrit perfet d'indicatiu de la veu activa de capio, capis, capere, kepi, captum. Leo. Leo, nominatiu singular i vocatiu singular de Leo, Leonis. Rexissem. Rexissem, primera persona del singular del pretèrit plusquamperfet de subjuntiu de la veu activa de rego, regis, regere, rexi, rectum. Rossis. Rossis, datiu plural i ablatiu plural de rosa, rosae. Animalibus. Animalibus, datiu plural i ablatiu plural d'animal, animalis. Prudente. Prudente, ablatiu singular masculí, ablatiu singular femení i ablatiu singular neutre de prudents.